Chairman tali ŋɔ zuɣu ka ti diri taba nyɛvuya ŋɔ. Chairman tali ŋɔ zuɣu ka ti doli kuri taba ŋɔ. Ka chɛ ka o piɛla m-bo m-bala ŋun kam yuli ni kom ŋɔ nyɛvili. Ŋun kam yuli ni kom ŋɔ nyɛvili. Ka firili bɔrila chairman tali ŋɔ. Ka yidana gba zaa bɔri chairman tali ŋɔ. Ka ku zaŋ kpalanzuya gbini taba, ka na doli tuhiri taba domin toontali ŋɔ zuɣu, ka na doli kurila taba domin toontali ŋɔ zuɣu. Chairman tali ŋɔ zuɣu ka ti doli kuri taba ŋɔ ka chɛ ka o piɛlli m-bo m-bala ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili tafirili bɔrila chairman tali ŋɔ ka yi dana gba zaa bɔri chairman tali O be lahabali fiɛŋ o be lahabali fiɛŋ ni wula ka n yɛliya nayili ka ti zaa wurim wula ka n yɛliya m bi yɛn yi niriba ata maa yi kɔbili ni ka yi doli kuri yi taba maa ka a yɛn ni ʒiri n ba gomna ka a nyɛ ma ni a bɛ kɔbili ni yi ni bilisi kɔpiɛli maa n ba gom a nyɛ ma ni yi ni bilisi kɔpiɛli maa kuriga maa di wuhimi ni a paɣa kuriga n yɛli a ba gomna ninkurigu nya n paɣa yihi kom maa na ka pa yi a yɛla bi a kɔpiɛli ŋɔ yi mi yi mi din yiri luɣu shɛli a paɣa kuriga yi mi din yiri luɣu shɛli n goya yɛtɔɣa ŋɔ maa yaa n jɛli din ka n wum ka n suhu kabi ka n yiri maa na to a yɛn kpimi di bala so yɛn kabi a yɛn kpimi a ni daŋ ma kpibu wai a tuma yaa A ni daŋ ma a kpibu. nyɛ a tuma a yiri ŋɔ n yɛn buwa Gwamna, a zaŋ o na ma yiri maa ka a yɛri ka n fɔ ŋɔ maa o kono ba ko no nyɛ jɛli mi do ka buo ka ko maa ni ko bɔ n tundi ti niŋ shɛba maligu maana bi o to din ka chɛ ka na yaa yɛli nyini yi saɣa naam a kɔbili ayi to to ka wula ka yaa ayi a paɣa kuriga yɛli ma ka n zo kuli maa di zo wa di zo zama ayi zama jɛ tɔbu bule maa di chaŋ shɛli di chaŋ shɛli naawuni zuɣu a nyɛ ku ku shɛli din ku ŋɔ maa hali ka naawuni zuɣu a bi yɛ naa nuu biɛri ni a ku yi Bɛ bi muɣisiri ba niɛŋ yaa n-shii ŋɔ soli buɣim ni. N nuu ku tooi ka di puuni ka a mirisi maŋ ya ya nuu biɛri. A nuu biɛri a nyiriga na wuli Nyama. a nyiriga. Ŋuni lee maa zuɣu viɛnyɛla. A chɛma mali ya. Lee maa zuɣu lee maa zuɣu viɛnyɛla. Ŋuni ka daa to vama. Man bɛ vama man. To vama. N bɛ goma chilo. O lɔɣiri ko gba maa n bɛ goma. N lɔɣiri lɔɣiri. N lɔɣiri ko gba. O kotiliga. O kotiliga. N bɛ goma n lɔɣiri ko gba maa. N lɔɣiri. Goma n lɔɣiri ko gba maa. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam yuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam yuli ni yabi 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 yabi. Chairman tali ŋɔ zuɣu ka ti diri taba nyɛviya ŋɔ. Chairman tali ŋɔ zuɣu ka ti doli kuri taba ŋɔ. Ka chɛ ka o piɛli m-bo m-bala ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Tafirili bɔrila chairman tali ŋɔ. Ka yidana gba zaa bɔri chairman tali ŋɔ. Ka ku zaŋ kpalanzuya gbini taba ka na doli tuhiri taba domin toon tali ŋɔ zuɣu. Ka na doli domin toon tali ŋɔ zuɣu. Abugum chairman kulima. Okay. Oi! Kuli ŋɔ kaman lee be duu ka kuŋ ŋme baŋ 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 ka n suhu kpihi. Tafsiri yɛlimahi ka Naawuni zuɣu chama bɛ o kpimi. Din ka n lee wum ka n suhu kpihi kaman kab yina n ku kabimi yina nyɛ di ya ŋɔ gomda mini di jɛruJɛru maa ni n kab kpɛna ni di ni ti niŋ ku ni n nuu be di chairman kubu ni. Man yɛn mani ŋɔ din ka n wum ka n suhu kpihi ka n yi ŋɔ na. Neemam binyɛra ka bɛ di ka kpɛma Naawuni maa wa dihima labi di paɣaba tuya maa polo ka n tawti shee a nyɛ o ŋmanila chɛchɛ n du gbuni yɛ luɣu din kama lee dolisi na yaa yɛn bɔhi ka a yɛli ma ya ŋɔ tiŋgbana ŋɔ zuɣu ni ka a din ʒɛri pɔhim kpakpabu ŋɔ zuɣu o kum maa a nuu be di ni. Ai, din ku niŋ ka bɛ zaŋ deei chairman yili buli ti deei so gɔŋ kaman so fo ka di zaŋ yiɣisi n sankpaŋ kaman kpɛna yɛn ti niŋ sankpaŋ ti mo deei n wɔbisi n jirili ye ka dɔhi kana yiŋ ka ti gba ku chaŋ ti puhi o ka o ba ni ti niŋ suhupiɛlli ka ti zaŋ o kuli kana ka di niŋ ma n lahiʒibu ka a ti yɛri ni M ba n daa yɛliya ni yɛlli yi ku kana yaa. Paɣa m-bɔha o tumo lubi. Bɔɣa ti zɔra bɔn ka ni bini maa bini liigo ka o kuli paai yiŋa ka o paɣa yihi ko piɛlli na ni ka o nyu ko piɛlli ŋɔ gba ni ka dirila dari ni siɣa n-nyɛ doo siɣa n-nyɛ doo siɣa n-nyɛ doo paɣa ŋɔ ni zaŋ kom maa na nti gbani o tiŋa o chaŋ ka paɣa ŋɔ paagi o mɔbiɛɣu kom ŋɔ zuɣu o deei kom ŋɔ pampam ni ka yiɣisi di dari siɣa n-nyɛ doo siɣa n-nyɛ doo Siɣa n-nyɛ doo ŋɔ ka di niŋ paɣa ŋɔ ka di kɔhindi tɔŋtɔŋ laasabu la n-di darigu ka kpaŋ ʒe ni gbaai binkɔbgu la ka bɛ dini o kpɛhi bɛ ti yɛn yina ka ŋun lee daŋ paɣa ŋɔ bahibu. What? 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 Ki n-nyɛ dimbɔŋɔ ka karachi yɛn ni di ti noo bɛ. N ŋɔya ka nayili sambani ni bingurufani yɛn ni ti ni niŋ kɔpiɛli ka o nyuri ka kpiri ŋɔ maa ka daa o paɣa kɔpiɛli maa ti lan beni. Din ka m bɔhi o maa m paɣa n-kɔɣi koko maa ni baabu m paɣa n-yihi kom maa na ni baabu. Yi nyɛ ma nimaani. To n ŋɔya man mina sunsuuni yaa Dagbamb mi yɛli ni ŋɔri ka yi nyɛ niriba anahi chana ka niriba ayi ti pii ka di guui yi niriba ayi ŋɔ maa yi ni zaŋla yi kpalan zuya gbuni tab kirikirikirikiri ka nyaan yim lan ka yi ni domi di ŋmanila nyaan yim daa bela ti niriba anahi ŋɔ maa sunsuuni to pumpɔŋɔ ŋuna man mina ka ti pa kuli lɛbila dɔɣim ka daŋ ka ti kuli lɛbi dɔɣim Ban daa mali bi daa n-yiɣisi, ŋun mi kam mali a n-yiɣisi, bɛn di o. Mo pɔri ka tira fo ka pi. A nya bɛ o, di zuɣu yaa, ma ni bɔri shɛm, ti niriba ayi m-bala, ti niriba ayi n-kpalim maa. Di zuɣu kuli zanimi dɛdɛdɛdɛdɛ tuhi ka daani kurugu, ka mali daa sunsuuni kurugu ŋɔ zani chip, ka m mina yaa, ka ti puhi a yuumi taba. A ŋɔ yaa, a ni kuli yɛli shɛm maa, a yɛli n yuma kpahi. Daa ka n gba ni kuli bɔra ka a kuli zani ka mina ka ti ku niŋ naŋgban yini ka nya yim lan ka ti sunsuuni domi ti lihi pumpɔŋɔ. Di naam maa, Di ŋun yaa. Naam maa, man mina n-kpalim Yɛŋɔ yaa, di tu ni di dee. Diba bia, diba, niŋ kom ti tafsiri na yaa. Eh, ai, kom maa ŋuna dina maha. A nyɛ tin yɛri maa. To niŋ kom nyuri to Tin na. yɛri maa Dama, yaa. o ni bɔhi bi karo shɛm ŋɔ maa, o Ma kɔri mina maa. yaa, ka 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 piɛɣu n dɔɣi ka buu lɛli. Amɛ yo. To timo ko. Ai biba. Ai ma gafara yahma dina ma. Ai din abba ko han saha. Man yama ni ni wa tin nan gban yima ni ŋmɛ zisi che. Eh, de pan je sami. Ai ni ni nyuma biba zaŋ to. Ma ni ma ma ni to so ma la ma ni to so. Kan a mi kan bela na fila mbi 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 n sabi ya yen lo no so. Yisi zaŋ chaŋ. Wa bi Zaŋ chaŋ ha biba dina maha ma ni tooi so maali kɔba ka bi nyu kom. Din ŋuna din nyɛ shɛli kam dee. Kuli binshɛɣu din beni yaa chɛɣu biba tamla kɔtulin ka a zaŋ bɔdua luhi n yaai paai noli ŋɔ zuɣu kuli shina maa mini a ni su ya ŋɔ dee. Di pa naai maa. Hali ya ŋɔ m bɔri ni n yɛla yaa ya ŋɔ eh chairman tali maa bia n labili m pani sagbana maa pɔi ŋɔ zuɣusaa mani ŋɔ nyɛla ŋun yɛn paali pa fuhari ya kuli gbubi a noli. N dee paai zaŋ lab yɛli ma. Bɔni ka a bi vuhi kom ŋɔ? A lan baŋ, a lan baŋ binshɛɣu din nyɛ ma. Man yɛn yihi ba pa, man bi yɛn yihi pa ka yi baŋ binshɛɣu din nyɛ ma. Baa n-nyɛ man yiŋ. Bɛ zaŋ a deei chairman tali maa ti ma ka man zaŋ yi yiŋ ŋɔ tuui. Sheegi. Na, tuma jɛli zaa. Na, ti gbihira. To, alaafee ka ti boli. Sarchi yɛli ti boli. Di ti vihiya. Di zuɣu m ba wula, Dagbaŋ kɔhibu ŋahiri ŋaha ni kpee bi bo ninkurigu bee bɛ yiŋ ka kpee bo saa. Di zuɣu tɔm a noli ka bɛ baŋ binshɛɣu zuɣu din ka maa. Ʒi shɛli ti ni ʒini ŋɔ maa zaŋ chaŋ tiŋgbani ŋɔ maa puuni din niŋ ti dabiɛm pam ka mali zirisigu. Lala n-nyɛ li. Domi a yi kana ti yuli Naa ni sa zaŋ chaamantali maa zaŋ ti so maa n-tooi guli lala chaamani maa o sa bi kpe duu o ni sa kuli paai ni nti ʒini sambani Ka di lahi nyɛla kpibu. O paɣa nyɛla o paɣa nyɛ kom na ti to o. Kom ŋɔ maa shee ka chaamani maa yɛli ni o paɣa maa nyum kom ŋɔ pɔi. Kom ŋɔ maa nyubu shee ka paɣa ŋɔ nyu kom maa ka zaŋ ti chaamani ka chaamani gba nyu kom maa. O ni nyu kom maa bɛ ti yɛn niŋ suhupiɛlli ni bɛ bahi n-tɛha ka paɣa maa ka o niŋ kpaɣiriga. Bɛ ti yɛn baŋ ni nimmohi m-bala la, bɛ dɔni o mi kpe. Bɛ ti yɛn dɔni o kpe ka yina la, ka sambani maa ka di lahi mɔhi vuri, ka chaamani gba zaa ka o niŋ bɔŋgɔŋ kani. Tɔ! Sango mi sa pun yɛli yɛtɔɣ shɛli ka di niŋ naŋgbankpeeni, ka di nyɛla din niŋdi ku niŋ, ka naa mi yɛli ni shee ka di niŋ. Sango yɛtɔɣa gba bi dihi tabili, ŋun ni kul chi ŋɔ chia. Ka biɛɣu bi neei. Zilisigu mi daa pun zilisi zaŋ chaŋ yi niriba ayi ŋɔ sunsuuni. Ŋɔ yaa m ba wula. Tɔ. Ŋɔ din ka yɛli n-je. Din dali maa, o sa yɛli yɛtɔɣa maa, n sa bi si yɛli ye bɛ tuma m-bala. Ni say ni bɛ tuma m-bala maa, a ni di sa bi ŋmanila kaman n jɛlinsi n-je ba mi. To bambɔŋɔ ŋuna man mira bi yɛtɔɣa, di do ti bɔrimi ni yi yɛli ti ti Duuma na Naawuni zuɣu. Di ŋmani ya ti ʒiri yi tuma m-bala bee ka yi tuma. Nyama, man ni ʒiya ŋɔ sa dila vi. Ni yɛn ni dila vi ŋɔ maa, bɛ sa zaŋ kom maa na ni nyu, pa man sa yɛn ni di ku nyu. Ya lala bini ku kpe nayili ŋɔ, ti bi nya li. To zuɣu yɛli ya yi noli ni, ka ti gbaai lahabali zaŋ kpe ti ti o. Jɛriya daa wum zuɣu. Tini man noli ni, man noli ni yɛtɔɣ shɛli din be man noli ni nyɛla, A nyɛ chairman ni sa deegi o gu shɛli ŋɔ ni gbuna lan kum ŋɔ bɛ zaŋ li mi pa m-pa ma suɣu di zuɣu di chɛmi kaman man so saɣim gari chairman yiŋnima binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa man so saɣim gari chairman yiŋnima di zuɣu kam ti ni yɛn niŋ yin chɛli ka di niŋ. M ba wula, man yi dana, n nyɛla tiŋgbani ŋɔ ni gumbindigu, n nyɛ tiŋgbani ŋɔ alali, ka ni tooi ka ya ŋɔ bɔɣa ka di tum tuma. Mani yi dana, tafirili n-ʒiya ŋɔ, yi ni sa zaŋ chaamani yili guli ti so gɔŋ, kaman kuli yi ka saŋkpaŋ niŋ ma kaman niŋ n-tim ʒiya ka tafirili ti kpe na nti yɛli ma ni o ni wum shɛm. Ka di niŋ ma n saha ni kaman yɛma ŋma di zuɣu n tiɛha sɔha zaa halli kaman ti wum yi boli ŋɔ n yɛma ŋmami m ba wula di zuɣu man ni nya yɛtɔɣa maa shɛm yaa m ba wula. Chɛla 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 ka wum. Mama ma ko yɛla. Man ni ku nyɛli shɛm tafsirili tafsirili A sani ka di zaa yi, a pa daa, a pa bu, a pa bu, Naawuni zuɣu, ti bi boli ya mi na ti ti niŋ binshɛɣu. Di nyɛla, di nyɛla nin bi pa bi chimnima, ka yi ka barika. Yi niriba ayi ŋɔ maa, din bɛ bɛ yi ka barika. Bi chima ŋɔ, Kaya, n ba wula di biɛrimi yaha, di biɛrimi, bo biɛhigu m-bala, yi bi, yi niriba ayi ŋɔ. N ba wula, To yɛtɔɣa maa din dee nyɛ yɛn sisem mini tafsiri yi din ŋɔ yin boli nɔhi ka ti bo nɔhi ka yi zaŋ ti Ka di chaŋ buɣili ni. Ka di chaŋ buɣili ni. Wumma, Dagbamba ŋahibu ŋahi ya yaa ni zunzuli ŋun zirsiri mɔri dubu tantuli n-yɛn wɔbi ku o. Ka bɛ ni yɛli lala maa m-ba wulana, a bi nya li mi? Wulana, ni di chaŋ buɣili ni. Di chaŋ buɣili ni. To di yɛtɔɣa kaman Ma bi zirsila. Ŋɔ yaa m-ba wulana, ŋɔ ka buɣili ni chandi. Yi daa n-ʒiya ŋɔ, o sa, o yɛliya ni nyini n-sa kana ti garigi o kuli maa. Yaa a sa wum kuli maa? Kuli maa wumbu bi yina shɛli pahila n sa kuli dola duu ka bihi ti gari ti n takoro gbuni ka gbubi li. Wɛ bɛ ni leei naa la, bɛ ni ti guli la. Naa maa ni paai, o bi zaŋ nam maa guli maa n-kpe duu. Bɛ ni zaŋ kɔpiɛlli na ka o nyu o kpalim o shee m-bala ka n suhu kpihi ka n yaha man sa tumla yiŋɔ baanjira soli ka di niŋ ma ka n dila gabila la ka di niŋ ma ka n dila gabila la ka n tum yiŋɔ baanjira soli ka ti Tafsirili ŋɔ yaa a bi malila noli ti yaɣi. Din dee ni sa ku niŋ ka a wuli kum ŋɔ a wumli ŋɔ maa a nuu be di puuni. Dama a ku tooi nyɛ ninkuri ŋɔ ka A nuu be di puuni. gati ka gbubi kuli yɛltɔɣa ka a zaŋ A zaŋ li tumdi tuma. N ŋɔ yaa eh yidana Nyɛ di yɛli lala, n nuu yɛn be di puuni, a nuu be di ni yi a a nuu mini a nima di limla di. A hujja nyɛ dini? Di be wula? A hujja nyɛ dini? Di be wula? N hujja pa shɛli, n hujja pa shɛli. Ma dee, Chɛliya ba. Nina ka ba pari sɔɣi ka ti mali wolisira. Chɛliya ba. Ka a gba yɛli ni dee n nuu be di ni, to n nuu yɛn be di ni. Tiŋ bi zabili, a gba nuu be di puuni. Dama a gba yɛ paɣa daa ŋubirimi, ka a daa na mi ŋubi ti Yi daŋ wumya, ka bɛ ni so ŋubi. a yi ŋɔ gbuna bi vihira. Ya gbuna bi vihira. N ba ku shɛli an suhu noli. N ba ku shɛli an suhu noli. Aba. Ka na ye pam nyɛ ka e gbali tima na bibihi bɛ di ka wula ka a nyɛ ninkurigu ka bihi yɛli yɛltɔɣa gari takoro gbuni ka a zaŋ o tum tuma ka ka a ti darigi ma Ti garigiri o kuli maa. Yiŋɔ a bɔri yiŋɔ daashili niriba ata n-to ni a bɔhi. Ka di a sa bɔhila bihi. Di pa bia sani, ka pa gbarigu sani, ka pa mini kalan sani, ŋun sani ka a lahi wuhi. Ŋun sani ka a lahi wuhi. Yi zaa mɛli ka kusiɣiri gba nuu be di ni. Di zuɣu ti chani buɣili ni. N ba wulana. Wumiya man ni bɔri shɛli ŋɔ maa ka di chɛ yiɣisira. Biɛrim mali ma pam. Biɛrim mali ma pam. N ŋɔ yaa, ee buɣili ni ku chaŋ. Bɔri yɛn chaŋ buɣili ni. Di wuhila noli. Yɛtɔɣa maa wuhila noli. Di wuhila. Ai ŋɔ yaa, man na bi nya. Man na bi nya. Di pa taali, Na bi nya ninvuɣ biɛɣu nya. ni ti yaannim sani. Ŋɔ yaa, a mi ŋun Ka a yaanima. nyɛ nuu nyɛma. A mi ŋun yaanima. Hali zimbuli maa, m bi lahi bɔri ni m paɣi kuɣa zimbuli yiŋɔ, ka so ti suhi li pili ti kɔpiɛlimi ka ʒi yuui biɛɣu. Ŋɔ yaa tafsirili, a bɔra nyɛ ŋub ma. Ya bɔra nyɛ zaŋ ŋub ma. Zaŋ nyɛ ma ko chɛli. Karim paani. Taali bɔɣa n-tum ka m ba gushee na ŋmɛri ma di zuɣu. Bɛ yaa ni ŋun ŋahi nuu m-mali taali. A bi kpe dabba bingbali ni, nyin kpe di paɣaba binyaangi ni, ka ŋahila ni o yiŋ o. A ŋahiya. A ŋahi ni o yiŋ o. A ŋahi ni o. Bawulana. A nyuuri ko piɛla. Bawulana. Ti yɛn zaŋ shɛli kpe ti ti daanya. Abba. Ti ʒiba chaŋ buɣim. Zaa bala. Ŋɔ yaa sanda. Gushee na ayi chɛla chɛla gushee na. Chɛla chɛla n yɛ gushee na. Di chɛla ka n chɛli niŋ puuni kiri niŋ suuni go kuhiri ma. Ŋɔ yaa man ni bɔri ni ti niŋli shɛm. Bɔli maa bɛn chaŋ. Tafsirili tafsirili yoo bɔra ŋun nyuhi min gba ko piɛlim. O bɔra ka o ni ko piɛlim nyuhi ma. Den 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 baŋla ti yɛn niŋ tafsir di bala ka di yi tafsirili. N ba kpana la ni taari shɛli maa yaa. Chairman ni sa deei guli maa n paɣa sa yihi kom na n paɣa sa yihi kom na ti tooi maa ka niri yi kuli ʒi kihibu n ti lahi ʒi bondali To lala zuɣu ka laari tahiri maa o ni bɔ a ko sa ŋɔ a bala yɛn yɛli shɛm. N paɣa sa yihi kom A na bala yɛn yɛli Ma ni yɛn yɛli shɛm. To chɛ ka ka ti zaŋ ba Ma ni yɛn yɛli shɛm. Di chɛla ka ti ni maŋmaŋ lan yiɣisi n tahiri tab zuɣu. Ba wula n ʒiya maa a bi tooi jilima. Dagbamba n yɛli bi yɛltɔɣa shɛli yaa ni bi yɛn duɣi saɣim dari n chiɣi saɣim maa lɛbigira di kani bi ku yɛli ni bi na guhirila dari bi ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa hankali ka ti yɛn zaŋ kpɛ di puuni ni suɣulo Lala yɛli. Ka ti ku yi saha soyi bahiri zuɣu ka niri zaŋ o moto o de wa mo liɣiri zaŋ sabilo to ka bi di la. Abba. Ŋɔ yaa yɛli yɛn ni o foma o chɛla la n kpee nyɛma To chɛ lala. yɛli yɛn ni o foma o noli Zupiligu luya a zupiligu luya. Foma doli. Paani. Niri foma doli. Yi zaŋ ni ko piɛli ma kuri n kuri niri ka bɛ yɛn yɛli ka di nyɛla kaman yɛyɛyɛyɛ nyin tafsiri a kpee nyɛma a kpee nyɛma yiŋɔ bɛ chaŋ mina yiŋɔ n ku gɔhi ka a baŋ binshɛɣu din nyɛma yiŋɔ a karimbaani ka pa niriba zuɣu niriba nini ka a nyɛ zuɣu a nyɛla ŋun ni tooi moma bin fali ŋɔ ka pa niriba zuɣu a nyɛla ŋun ni tooi tiri ma man ŋun bɔŋɔ la a nini ni. Muna bala jɔ ni waha ka bɔ ni ɲama a to ni ma ko ee ko piɛlli paa Salima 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 o kani ka ku tooi yɛli o ka ko ka ka kuli puuni ka a ku tooi yɛn baaba o kani ka kuli fan ʒiya nyɛ ŋuna kai a kuli kpalila lala maa ni n ka nyɛma zaŋ bin niŋ kom tima na nyɛ ŋuna naan zo a ga bindi kai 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 Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni kom ŋɔ nyɛvili. Ko piɛlim ŋɔ Am ŋun nira kam a tam nyuli mi ni bari mi yabi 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 yabi. Nyɛ koko kpaŋsi a maŋa. Oi ka kobili bɛni kopiɛlim yaa kopiɛlim yina ka di ʒe a ma duu maa ni eh a bɛ duu maa tafsiri Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni kom ka o ŋɔ yi yili ŋɔ yira nyɛvili. ka a ma ka duu ka o yi yili ŋɔ yira kopiɛli maa n ku nyuli n zaŋ o mɔri maa ma yisima yisi ka ti zaŋli chaŋ o yiŋa laa idan bi nyɛli n ba nim tooni n bi nyɛli a bɔra nyɛ pilisi n kopiɛli n buɣa na yiŋɔ ni nyɛli garima garima Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni kom ŋɔ nyɛvili. ka Ko karim piɛlim paalu ŋɔ ŋɔ ŋun kam nyuli ni niŋ yabi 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 yabi. ayi damba yoo chaŋ Man bi nyɛ o. man ka o pilisi kopiɛlim zali n nyɛla ŋun ni nyu o kopiɛlim yi mali ni kuri niriba yiŋɔ zuɣu ka m mina mali tab ka a niŋ salima ni nyu man yɛn gari o dini Dɔndira. Dɔn fiɛŋda yin ka ti bɔri maa dɔn fiɛŋda ye dɔn fiɛŋda kopiɛli shɛli a ni niŋ salima la dini m-bɔŋɔ ti yɛn li nyu nyin kopiɛli ma bɔɣa bɔri n yiŋa tafsirili bɔɣa bɔri n yiŋa Mani. N da pali zuɣu tuhi ala soli ka a yirina A nyɛ ma yiŋa. O o nya o nya Eh? o nya o nya ni o ka ba shɛbili ya man ka a pilisi kopiɛli n zali nyin kom maa Ŋuna ka a zɔri ba kopiɛli. n bi zɔri kopiɛli bi malila laa kopiɛli n kuri niriba yiŋɔ nyin kom maa di yɛ biɛla biɛla Ma bi yɛrila biɛla biɛla. Ma yɛlimi a nyɛ ya. Nyuma. Mani ma ta firili mani ma ma ʒe yiŋɔ yiŋɔ paɣa ni bia kam ʒe yɛma suhu yini. Ma ʒe yɛma suhu yini. Ŋun kam ʒe ma suhuri ayi. Ŋun kam ʒe ma suhuri ayi. Yiŋɔ tingbana ni gahim ti mi. Eh, din gahim. Kopiɛli ŋɔ. Din gahim. Kopiɛli ŋɔ. Kopiɛli ŋɔ. Eh, ka di nyɛ mani pilisi. Ka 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 nyu nyɛli ka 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 nyu daa nyu kopiɛli maa ka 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 nyu nyɛli. Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni kom ŋɔ nyɛvili. Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni niŋ yabi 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 yabi. Ko piɛlim ŋun kam nyuli ni kom ŋɔ nyɛvili. Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni niŋ yabi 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 yabi. Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni kom ŋɔ nyɛvili. Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni niŋ yabi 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 yabi. Ka kulinya bɔɣa ilahi ʒiya guhira kulinya dee salima duu ha bia yaa yin nyumi Chairman tali ŋɔ zuɣu ka ti diri taba nyɛviya ŋɔ. Chairman tali ŋɔ zuɣu ka ti doli kuri taba ŋɔ ka chɛ ka o piɛli ŋɔ m-bala ŋun kam nyuli ni kom ŋɔ nyɛvili. Man bɔri ni n yɛla mi yaa a ni nyɛ nayili kpambala ka ka hankali ŋɔ maa dini n muɣisi ma a kpɛmi yihina ka bi pilisi kopiɛlim ka n nyɛ n lee ka kopiɛlim maa mani n simsi di bimbo di pilisi zala yiŋɔ zaa fili mani n simsi kopiɛlim maa pilisi zala mani n pilisi zala ka a ni zaŋ kopiɛlim maa kpɛ maa na n bi nyu ni nyu maa din ka di niŋ ma ka n yɛli ka mani pilisi ka a ni kpɛna kpɛri shɛli ŋɔ maa n yi kuli kuwa din ka a yɛn niŋ A ni kpɛna shɛm ŋɔ maa, a liri ma m-maana. Gana zalikpana mi bi wuhi ni so liri o kpee o yiŋa. N yi ku ku a bɔɣa a yɛn niŋ. Di zuɣu kulima, man bɛ yɛn yɛl a shɛli. Kulima, a ti ni ti nyu kɔpiɛlim n-gali yɛlli ka di pa ni man kɔpiɛlim. Ii, chɛma, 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 yi a ti ni ti nyu kɔpiɛlim ka di pa ni man pilisibu. Chɛma, ei, chɛmiya, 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 chɛmiya. Kɔpiɛlim din yɛn ti di a nyɛvuli ka di pa ni man kɔpiɛlim. Chɛmiya. Ɛhɛn. Ko piɛlimi yɛn ti ku a ka di pa ni man pilisibu. Di yɛli ka a yirigiri a zɔrila dabiɛm. Nyama ka pala ko piɛlim bala gba ka di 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 be shɛm maa. Ka din mi yɛn ti di o nyɛvili. A yuli ka chɛ din yɛn ti di a. Ti yɔŋɔ saɣinya. Yɔŋɔ yaa. Ninvuɣ biɛri kpe ti ya ŋɔ. Ti bi niŋ nimmohi. Di bi viɛla. A yɛrimi bɔ n-tahili bɔ ka a nya. Nyama gushee naa ni yɛri maa yaa. Ka yɛli a yi ni ata. Ya ninvuɣ biɛri kpe ti ya ŋɔ. Ka m bɔhi a yaa. Lala ti niŋla nimmohi yihi ba. Bɔ ka a nya. A ni yɛli a nya binshɛɣu din ka a yɛra. A yɛrimi. M bɔri ni yi tim mi. Yi timla bia ka o ti boli tafirili na. Ka n yɛli ya binshɛɣu din niŋ. Bɔ ka o niŋ ka a yɛli ti tim bia ti boli? Tafirili, o tum din ku tum. Naawuni zuɣu niŋ karimba ni. Nyama, nayili kpambali n-nyɛ ma. So maa suhu sɔŋ tiŋa ka yɛli ni. A yɛri Bɔ ni ka a nya shɛm maa? So yi garita ti mini a zabira. Ti piɛri ma mi. To yɛli ma. Ka o sala lan kpe n-nyɛ ma. Ɛɛ tafsirili, n kulla yiŋa ka kopiɛli n-ti pilisi shɛm m paɣa duu. N yɛlimi ya bia tooi kom tima na ka o zaŋ kpa kopiɛlim maa na. Ka n ti bɔh o, ŋuna pilisi kopiɛlim ŋɔ zali? Ka o yɛli ma ni o bi mi ŋun pilisi kopiɛlim ŋɔ. Ka n bɔh o, ka ŋuna kpɛna yili ŋɔ? Ŋun yɛli ma ni o ni yirina, o ni kpɛra, o tuula dafirili soli ka o yira. Mɛ aa di ŋuni yaa n baŋ kopiɛlim maa gbunni ka kpa kopiɛlim ŋɔ n zaŋ bia maa pam maŋ zuɣu ka ti chaŋ hal ni tafirili yiŋa. Ka n ti yɛl o tafirili, A ni kana yɛn ti pirisi kopiɛlim shɛli zali ma la, yɛn ku nyu kopiɛlim maa zuŋɔ, n ku nyu li zuŋɔ m biɛɣu ni. Tafirili tuma ma hali ka deei kopiɛlim maa n nyu li n ninni. O ni nyu li n ninni ka chɛ ka o paɣa o paɣa tuma hali nti tɔri ma. O mini o paɣa bi ku ka n nya nayili kpambala. La ilaha nyɛma. A bi wum bawula ni nyini kpali. Kamani n kpa nyɛma ni man nabi yɛli naai. Hali ka ti yɛli ma ni kopiɛlim ti yɛn kuma. Ni ka o kopiɛlim ti yɛn kuma amaa kopiɛlim yɛn kuma ka n bɔri ni n chɛ ka yi baŋ n yi ti kpi ka yi baŋ ninvuɣ so ŋun kuma tafirili n kuma. To bawula o yɛtɔɣa maa wula ka a nyɛ di puuni? Wumma tamaŋ yi dima ka a ti nya sansa a ni zilisi. A ni zilisi lala nyɛli. A ni di nya binshɛɣu ŋɔ maa, di di tumi ni a zaŋ li na nti niŋ ti saawara. Lala n-nyɛ li. Ka bɔni ka a kpa filiŋ? Bɔni ka a kpa filiŋ? To tinim ba ŋɔ maa ka a yɛn chɔɣim maa. Dama ni yɛri shɛli ŋɔ a bi yila shɛli. Nayili kpambali n-nyɛ a. Lala n-nyɛ li. A ni di nya lala ŋɔ maa, di zaŋmi na ka ti chaŋ ti tim ka bɛ ti bol o. Ka o ti tɔɣisi binshɛɣu din beni. Ka din bɔŋɔ ŋɔ, a ni ŋɔ, a ni chɛ ka o ti deei li hal nti nyu li. Bawulana, ŋɔ n deei li nyuli ŋɔ maa, vi ka a di maa. A di ti la vi maa. A di la vi maa, domin a yi a ʒi so ni ŋuni niŋ li zala, ka yi ti zaŋ li chaŋ ka o nuu ka di puuni, dama o yi di zali o naan ku nyu li. To pumpɔŋɔ yaɣa kpalim. Ka lala ŋmani maa di kpalim ya. Diba. Ŋmani shɛli o nyu lala bini maa. Ni di baani. Di vi o yiŋ maa ni. O deei mi. O deeya, o kuli karila mini m bia maa daɣiri karibu. To ŋɔ maa zuɣu ka ti yɛra yɛ kpambala. Ka nya nayili kpambala. Foma, din ka ti yɛra maa yaa, kpambali ŋun tumi ni a mali suɣulo. A yi ka suɣulo ka nyɛ nayili kpambala, ti maa ku maai. Wula ka di yɛn maai? Din yɛn mali suhuyiɣisili, din yɛn saɣim suhuyiɣisili. A wula ka lala bini yɛn niŋda? To zuɣu ni bɔri ni n yɛli shɛm yaa n ba wulana. Naawuni zuɣu ka n yi kpi tafirili n kuma. Yayi nabiri ma laa kaman ku yɛn zaŋ yɛli ya man dee kpila zuŋɔ bee biɛɣu ni tafirili n kuma. Di ku tumi ni polo n ti chɛ ka o baŋ ni ka o tabi nyɛ ti ti ni nyɛ yawa kpambaliba. Hali yi tuula kuɣuli lu kuɣuli ka yi tuui lu tafirili n sɔŋ ma kuɣuli maa man mini o gaaba n ku bala yaŋɔ n mini o gaaba maa di ku tooi kpi. Kpambali ŋuna a bi yihira dama tiŋgbani ŋɔ maa ŋuna di yɛlli kam. N ba wulana di biɛma mi yaɣi. Ka bulee niŋ. O dihi ma vi pam. Di saɣaya bahi so. Chaman tali ŋɔ zuɣu ka ti diri taba nyɛviya ŋɔ. Chaman tali ŋɔ zuɣu ka ti doli kuri taba ŋɔ. Ka chɛ ka o piɛli m-bo m-bala ŋunkam nyuli ni kɔŋ o nyɛvili. Ka ŋuni ka ka nyiri ka ŋuni. A nimli nyɛ maa yiŋa sango. Ka ŋuni kpɛna maa. Ŋuna man kpɛrim na nyɛ an yira. Manu. Ŋunkam nyuli ni kɔŋ o nyɛvili. Bia ŋɔ yuun ka dee. Wai di tuo mira yaa di tuo di zibigi kɔbiri a ninni ni a tumda pala mira a nyiriga ka kana hali ti pilisirila ko piɛli n zaani ma ka yira domin yi binkura bee ka laa to a nyula ko piɛli maa deema N baaba chuɣu nyuli. Deema. Si wahu n chaŋ kuligi ni amaa bɛ ku tooi miri so ka o nyu kom. O nyuli. Naawuni zuɣu n ku tooi ʒiya ka a zaŋ a bia m pahi ma zuɣu n kana ti fɔɔsi ma ni n nyu kom ka kom nyuribu mali ma. O wato man tu ni nyu ko piɛli maa bɛ o ka kpi. Maa yɛn ko piɛli. Ka a mi ni binshɛɣu ka di puuni ŋɔ maa nyumli domin man yiŋa na Nyin chi lem na O ku nyuli ka ma. Ya moya ka nyin ka di yina. Mira a yɛrima maa mira di chɛ ka su yiɣisi. Man pala a varisiri so ni ma viɛnyɛla yingo zaa yi ni vun yoli maa bɛ yiŋɔ ka bi shiri ma ka di mani. Ŋɔya maa mi ma bɛ bi taari bahiri n zuɣu. Ŋuni. Bɛ bi taari bahiri n zuɣu. Ka di a tooi zabi ma. A tooi zabi ma. Man bi ŋmɛra naɣ nyin ŋmɛ. Tafirili bɔrila chaamantali ŋɔ. Suma. N suya polo. Ka yi dani gba zaa bɔri chaamantali ŋɔ. Suma. Yihima nuu ka n yɛra. Suma. Ee ya yihima nuu ka n yɛra. Duro lana. Suma. Ya ee mi ka ti ni niŋ ŋmɛ ninni. Ŋuni. Dama san kpaŋ mali ma ka n yɛra. Ya suma. Ya ŋɔya. Ayi shege dali shɛli yi niŋdi yi ŋɔ maa yi ku tooi zaŋ paai ma. Naawuni zuɣu sango a ti nima ka lu wuliŋa shege nyima. Chaamantali ŋɔ zuɣu ka ti diri taba nyɛviya ŋɔ. Chaamantali ŋɔ zuɣu ka ti doli kuri taba ŋɔ. Ka chɛ ka o piɛli m-bo m-bala ŋunkam nyuli ni kɔŋ o nyɛvili. Ku ʒimi ka lee bia ti guuna ni nti zo paɣili ni ŋahiŋ maa ka dɔɣi darigi. Ka n kuli yɛn gu chaŋ ti nya nya. Man gba yaa, bɛ boli ma mi ni n kana ka ti ʒini Naawuni Yisa ni ti biɛɣu ni zuŋɔ ti mali bɛ maana n sa di n du o buɣili mɔɣu. La o din ŋuna nyin din ŋɔ din suhupiɛlli nyɛli man din ŋɔ din mali din ŋmari yɛma di zuɣu ku chaŋ di n chaŋ Di pa taali. Yi chaŋ ka di nyɛ shɛli kam yi kuna ni dɔhi Ti mali na, yi nyin dɔhi kpɛna, dama bɛ sa di bɛ sa kɔɣi sɔhi maa. To, to, to. Ti ku mali na. To, to. Yi ŋɔ n shɛli kpe biɛɣu ka ti kpe mɔɣu. To, to. N kuhiri saba maa. Oi, tafirili. Soli beni. To. A chaŋ a puhi ba. To. Tafirili bɔrila chaamantali ŋɔ, ka yi dani gba zaa bɔri chaamantali ŋɔ. Ka ku zaŋ yi kpalanzuya gbini taba, ka na doli tuhiri taba. Restaurant ba gomna. Na. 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 Alaafee. Eh, alaafee n ba gomna. N kulimi na. Eh, n kulila a yili ŋɔ na. Wai. Domi eh, gomna binshɛɣu n chaɣi yɛn kuli maa na ya. Binshɛɣu din kuli kɔhiri ka bihiri yiŋ yɛrila ti chairman talla. Haba haba haba. Sokam mi ka di paala ma ma yi da ka di paai. So mi bi gari ma yiŋ amaa afa tafirili m pɔti yino ku che. Gomna kam mi mi ni kaman nyin gomna yɛn zaŋ yiŋ chairman yili tima tiŋ naa gba yɛn zaŋ o nuu pa di zuɣu. To mi nyɛma nyin su paɣasara n su nachimba simpa nyin su kumbo nyin su ka n yɛli yaa yɛli Dagbaŋ mi n yɛli ni a kum ni biɛri so ŋun ka kum mali ka a guuri ti dooni o saha duɣu ni di zuɣu ka n guui kuna nyin ŋɔ di zuɣu yaa a tima suhupiɛlli lahibali n kunimi a mi bi tima suhupiɛlli lahibali n di yɛn kpalimi do a yili ŋɔ. Ti Naawuni chɛ ka n taara suhupiɛlli lahibali. Ami ami. Naawuni chɛ ka n taara suhupiɛlli. Ka chɛ nyin. Bɔɣa bɔri yili ŋɔ. Hii! Ni tuhi a soli wula ka a yɛli ma? A bi yɛli ma ni dɔɣi n-darigi a tuzo paɣa ka a chana? Tafiri, wula ka nyin yɛli ma? Eh? Wula ka nyin gba yɛli ma? A bi yɛli ma ni dee yɛn ʒinila daa n-ʒini ŋɔ m-mali dee n-kɔhi dama n-nyɔ buɣim mɔɣu ka tindani nyɛ gomna? Ka daa gomna n-nyɛ a tuzo paɣa maa? Eh, ka daa dee yini n-dɔɣi a kpɛm maa bala? Tindani bala? Ai! Eh? Di chɛ ka ti be ya ŋɔ yaa? Eh? Ka mooni wuntaŋ saɣim ka lahi moori buɣim lihiri dini. A ŋɔ yaa tafirili ŋɔ ŋuna a ku tooi yɛli lala. Sokam malila o ni niŋ shɛm kuri o saba mɔɣu ni. Chɛli ma. Sokam yi mali o ni niŋ shɛm kuri dee o saba mɔɣu ni, ka daɣa mini nira yi tuhiri tɔbu, yi lahi sɔɣirila tab tɔbu ti maa. A di chihiri ka a yɛla ni kpe ka a kanna. Gomna yihi maa nuu di pun ka n tɔɣi neeg o nina. A bi mali. A gba bi mali. A bi mali. A gba ni yɛli ma ni kpɛ ka a kanna kaman man yɛli ni taali. Oho. So yaɣari yɛtɔɣa n bala. N ba maa yi bi nyu kom ka nyɛ yɛyɛyɛyɛ ka di buɣi kom ni bi maa. Bachizo! Bachizo kani! Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni niŋ yabi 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 yabi. A nyɛ Ŋɔ ŋuna ka hee chɛ shɛli nyɛ gomna bɛ a? Ka ti zaa so daŋ nyɛ gomna. Ti zaa bukaata mali o zuɣu ka ti mi gomna. Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Ko piɛla ŋɔ bini maa dii ka ti ni nyura pure the water. Ko piɛli maa ŋɔ dina maha. Ko piɛli m-bala. Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni niŋ yabi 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 yabi. Man kpaɣi je ko piɛli n ku nyu. Tafsirili ŋmee ʒiri o bi nyuri o ka pure water ka o nyura. Ʒirila n nyɛma a bela nyaŋa. A bela nyaŋa. Kam mina n doli. Ko sabinli ka nyɛ nyura. Ayi. Ka wula. Tafsiri ni ku chihiri ko piɛli shɛm man gba chihiri li mi. Man yi kpɛrila m bala. Na wula zuɣu. Eh? Gomna to a nyɛ bɛ o. N nyɛ ŋun. A nyɛ o mali mashiifa shɛm. N mali mashiifa ka yin paai ma na yili ŋɔ. Ka yin paai ma na yili ŋɔ. N bi bɛ yili ŋɔ ka a paai ma na. Dagbamba yɛn ni gaɣili n wuhiri di baŋ mi niŋbu shee. Dagbamba yisima Dagbamba ŋahi bi ŋaha ni gaɣili dini n wuhiri di maŋ din yɛn niŋ mi niŋ di luɣu shɛli. Dɔn pɔhim ŋɔ saha kpiɔŋ bɔ tɔŋɔ kaman paɣi n-gari di di buni ŋɔ. Niriba ayi ŋɔ n-ziri shia. Ee, n ŋɔya di gomda kuli zilisi la yi dana. A zilisi la yi dana. O di zilisi o zilisi ma. Kom maa ni ka ŋun ka bi daŋ kom maa zuɣu. Ka n tɔhi n wunti Kom na ku nyima mi ka daŋ kom maa zuɣu. Ye ka n tɔhi n wunti tariga. N bi nyuri pure water bee ka laa. Ya n bi nyuri di ko piɛli di pa pure water. Tuma ŋun yaa man kpahi n zaɣisi di ko piɛlim ka chɛ ko piɛlim kaman yi ku nyura. Buɣi dabali ka n kpahi zaɣisi li ka nyuri lɔɣu ni kom bee ka laa. Naawuni zuɣu m ba gomna zisim la tafirili di zisi ma ni. Yi zaa yi niriba ayi ŋɔ maa. A ni gbubi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ. Yi marhabi. Yi marhabi. To. Yi marhabi. Dana maraba. Dana maraba. Dagbaŋ kpam maa yɛya ni sansa buri yi di ʒi o, o vooi o voli. Na. Oi, na. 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 Di paɣa na. Na. Na, bai da. Na, ba da na. Na. To. Ba da na. Ya ku chɛ ka yi. Ti bini ŋɔ maa. Ti kulila ka ti dɔhili ti dee ka ti yɛn ti kaai ti taai ti la ti chaŋ ti sɔɣi la. To, to, to. Din ka ti sɔɣi ka yɛn ti kaai ti dee. Di yɛtɔɣa ni ka yi kpɛma nyɛ kom. Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni niŋ yabi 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 yabi. Ko piɛlim ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni niŋ yabi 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 yabi. Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Ayi de gomna amaa yi pun tɔha din nyɛ shɛm maa ŋɔ a pii o tɔŋɔ pɔha ŋɔ saha din kaman paɣi. To ŋɔ mi ka a yi niŋ ka di ti niŋ ka a kana ya ti bo nam a ni tooi nya nam a zaɣa ŋɔ a zaɣa nam ka ŋɔ mi yɛn ni a zaɣa a zaɣa paɣa. Gomna Naawuni zuɣu a ku bɔrila yɛtɔɣa nyaansi n yɛla n kpahi je kɔpiɛli ŋɔ a pun zuhi ti n kɔpiɛli ŋɔ ka yɛla n kpahi jeli ka wali ka niri kana niri yiŋa ka a ti ŋmanila dee Yi ti baŋ ŋɔ maa bɛ yɛn yiɣisila ba polo. Man daa n yɛli. Ka nyin lan nya. N zirisiya. N zirisiya. Gomna ka lala yɛtɔɣa m bala. Ayi. Kɔpiɛli kɔpiɛli n chɛ ka kɔpiɛli kɔpiɛli kɔŋ yo. Buɣiya. Kɔpiɛli n buɣiya. Bɔla jakari bɔ. Ka shɛba yiŋ lɔri ni ka pisi. Nyɛma m ba daana. Yiŋɔ yaa. Hali yiŋɔ nim chɛmi kaman paɣabila n kɔɣiri simbuli. To. Di zuɣu di din zani shɛm maa yaa. Ma ni di. Ye tɔŋɔ maa, di maa biri consider. Zalima di yi lala. Gomna. N yɛn ʒi la ʒi shee. Gomna. Yi nya ko shɛli yɛn zaɣa ŋɔ maa. Baraka ti yɛn yi. Bada. Eh, ne kuli yiŋ ya. Di niŋ ni kana yiŋa. Aba. De. Yɛtɔɣa ŋɔ. To. Yidana kulli yɛla yidana. Eh. N bi kɔri de. Yidana. Yidana. Yin bi yɛli tafiya ka ku booni la yidana. Yidana. Yidan ka yidan kom maa zaŋ ti. Yidana. Yin ku boli la yidan yoli hali maa. Yidana. Kom la lihi ndiri kom maa ni kana a paɣa ni zaŋ kom maa na ka tafili ka Dini kama a lihi ka yɛra maa. A lihi ka yɛra. Ee ko sabili ka a yura chama a a a a nyusiri mɔɣisi ŋɔ. Bin kom yɔri ŋɔ bini ku ta pupuri ŋɔ. Lihi ya chairman tali maa zuɣu kpɛhiba maa ka n chɛ ka paɣa bɛ tiba kom na ka bi saɣisi. Baŋmi ni bin shili yɛn ni ko piɛlli la ka o mali ko daɣu maa yɛlimaŋli n nyɛli. To di zuɣu ka n boli ni yi di ma shɛhira. Guli maa ti bi dali. Ko piɛlli maa yɛn ʒɛmi. Yɛn ʒimi. Ŋun nyu ŋun bi nyu na maa maa di pun niŋ katiŋ na. Di palila ko piɛn shɛŋa bin pili kurita ŋɔ bi zihila taba ya taba yino yino so niŋ binshaɣu ka yi daa kuli yɛn yin ti zali gomna ŋɔ ŋun mali salo ka kana ni maa ni kuli nyɛ nam maa ŋun yɛn ti nyɛli ka ti yɛ kom ka yi zaɣisi ka zaŋ nam pahi yɛ kom maa zuɣu ya ŋun mo ni o bi nyuri kom piɛlli tom ka ko sabila din yɛn yɛn ti yɛ ka nyu Ai, kaya, kaya. Man dan yɛli man dan yɛli a man dan yɛli ka yin bila nya ni sansa buli won fu yɛri ma yɛli so de ba gomda to ka zaŋ li malima pa ya Aba, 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 aba. timsim yɛ timuna aba tuna ka ti ne aba an sɔn Nkɔna maa kuli fubu ka nachimba maa kuli laɣim ni ti shɛli. ka bi na de kɔrɔ ka ti yin de to to ka poya yɛŋ Na, na, na. Chairman tali ŋɔ zuɣu ka ti diri taba nyɛviya ŋɔ. Chairman tali ŋɔ zuɣu ka ti doli kuri taba ŋɔ. Dɔndiri ni Ka bahi ti lɔɣa. ko piɛlli m-bo m-bala ŋun kam nyuli ni kom ŋɔ nyɛvili. Ŋun kam nyuli ni kom ŋɔ nyɛvili. Tafirili bɔrila chairman tali A ŋɔ. chaŋ maa ka Ka yidana gba zaa bɔri chairman tali ŋɔ. Ka ku zaŋ i kpalanzuya gbuni taba ka na doli tuhuri taba domin toon tali ŋɔ zuɣu ka na doli kurila taba domin toon tali ŋɔ Aya zuɣu tiŋ bi tiŋ Kam bi yuli de ni tiŋ bi yabi, ayi yabi, zabira yabi, yabi. ka yino tun nyaŋ yino to yino maa tamlimi ma mina zaa bela yiŋɔ a nyɛ bi o n ba di yiŋɔ de chairman tali ka yi yi ana ŋmani bo Chairman tali ŋɔ zuɣu ka ti diri taba Ŋuna kpɛna yiŋɔ ŋɔ. Chairman tali ŋɔ zuɣu Eh? ka ti Ai, doli kuri so bi kpɛna. ka chɛ ko yɛli ma Naawuni zuɣu kam yuli tɔɣisi ma Naawuni zuɣu An yi maa so bi kpɛna kpɛ ŋɔ n ba yi dan konko naɣa kpɛna kpɛ ŋɔ ni o yila na yili maa yɛn gari kuli ka doli kpɛna ni o ti nyɛ ti daalaafee. Wai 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 dɔndira wai kpɔŋ kom ma kpɔŋ ma kpɔŋ ma wɔrigi n lɔɣu maa ni shee baasi maa ni kom maa zaa kpaali bahi ka lɛbili pili yɔɣu baɣasi yi ka ni puli ko baɣasi yi Eh, kpɛ maa ka o ku doli. kom baɣasi ni puli yi maa a mi ni de yɛtɔɣa n bala kɔrigi di zaa bahi n je kɔrigi li bahi ŋun bala Man bala. A bi yɛn ni doo nya yin tafirili a bi yɛn ni doo nya a naan baŋ binshɛɣu din nya kom ka a bi nyu kom maa kom ka a bi Koi, n bɛ tafirili. Oo, ka daa bi shiri kuya ni zaŋ la koma ko piɛlli na ko shee do mahi guli a duu ma ka sabiti duu ko n bɛ tafirili. Ka daa bi shiri yɛma nim ni shiri ya ni zaŋ la ko piɛlli na ko taba maa yɛma ni shiri nyɛli. Piɛlli piɛlli paɣa mini bia n nyɛ a noli yaɣi chi ko bia a noli yaɣi chi ko bia wai yidana bibiɛn ka to kpee nima tiɛŋ ni yaa Dagbam yaa ni bi taba duhi gondili a bi kabiri di wula bahiri na ma yɔɣu zuɣu ka a tamya maa a bɛ pibu ka n bɛ wɔb wan gari ka a nyɛ o gari shɛli bahisi maa polo maa lɔɣu ka o zaŋ gari maa lɔɣu ka o zaŋ gari maa n bi niŋ a yɛda dunu hali ni kpeo ma ni ʒe bahisi ŋɔ maa alahichaɣiri kom niŋ di ni biligindi zaa bahi ka lɛbili pili ban chani zari shɛli bahi kura la bɛ yi ti kana ka a kɔhi li a yi kɔhi li nyin di chaŋ di liɣiri maa gbe yili ŋɔ zaŋ chaŋ yɛn tɔhiri a daashi la zaŋ li bali ti tɔhi a daashi din bi niŋ a yɛda ni a piiri liɣiri ka n di li bɛ biɛhi garila taba zaŋ kom maa chaŋ. Ka mali ni dee bibia n ka tooi kpee naba chɛ ko. A ku tooi koma niŋdi ʒe bahasira ni. Yihi ma man polo ni man ka a yɛn ku eh ya man ka a yɛn ku n tiɛha bi mi ma bee eh Yidana eh a di nyurimi a di nyurila kom maa n nya A yi di nyuli, a naan baŋ ni yɛla ŋmanila taba, ka bi saɣi taba. Bɛŋgbɛriya ni mugun yaaro yaafi jirambanza ni kuriti a yi to taba ka a mali hankali ni kpahimbu. A ni baŋ ni buɣim ni yi di sunsuuni, a di nyurimi nya a buɣim naan ku taag a, a naan ku kari a yaan ni naba. Tafsiri mani nyina yidana. A bu kpa tim di ku tooi niŋ ma shɛli. Yidana mini a m-bala yiŋɔ. Ya ŋɔya ya bu kpa tim ku tooi niŋ ma shɛli mani man yidana binshɛɣu n-ka zuɣusaa n-diri kpukpala wolli. Yidana. Di di nyɛla ninvuɣ kpiɔɣu ŋun n-naan ku nya binshɛɣu kom maa ni. Kpiɔɣu n-yɛla yidana a yi boli ma saa zuɣu n yɛn siɣila tiŋgbani ni ka a bolila tiŋgbani ni ka n siɣi saa zuɣu m mini a m-bala yiŋɔ. Yɛma tafirili a bu kpahi tim. A bu kpahi tim di ku tooi niŋ ma yidan shɛli. M bɔri ni n yɛli ka a baŋ, doo n-nyɛ ma, ni di pa doo, n naan ku nya binshɛɣu a ni niŋ kom maa ni ka zaɣisi li nyubu. A yi boli ma buɣim ni, tafirili yɛn saɣila kuligi ni, ka a boli ma kuligi ni, ka n saɣi buɣim puuni. Man yidana, ka do chɔɣifu bee ninvuɣ chɔɣu ŋun nyɛ ma, m paala n yaanima, m pa m banima. Maa wumya? A ba yidana, ti yini bi ʒɛri pɔhim. Ɛɛn, a nini ni nya. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam yuli ni kom ŋɔ nyɛvili. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam yuli ni niŋ yabi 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 yabi. Ti ʒe bahisi o zaaha ti ŋmali. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam yuli ni niŋ yabi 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 yabi. Wurinli, a ku baŋ binshɛɣu din nyɛ ma. Man di n daagi a zuɣu ka a gba kana ti tum ma lala tuma. A saha kaman ni niŋ a maa, ka yi n-zaŋ li niŋ nimmoo. To di ku naaya, di ku naaya tafirili. Oi, jɔɣili. Amaa n ku yɛn doli kpɛna ti poya ka ti chaŋ sambani maa ni. O na yili. Di shili ka mali n yirina ka di yɛtɔɣa soli maa. Di shili bee di shili ka ti yɛli maa ni chani shɛm maa yaa yɛlimaŋli maa ni chani o ŋuna. Sambani maa ŋuna, man ni ʒini ya guli maa ti. Paliya. Amaa biɛli ku sila ŋuna, yɛlimaŋmaŋ ku lan chaŋ. Dama naɣikpaalana o ni daa deei guli, man daa ku nyɛ o bidib kpiɔŋ. Di paliya. M-bela o kulisi ka o nyu ko piɛli n-ka kani. Ka so gɔŋ deei guli, ka ti yaa lan be kulisi ka o gba ti nyu ko piɛli n-ka kani. Tɔrimbɔŋɔ ŋuna, a'a, man ku mila n-chaŋ ti ʒini n-di shɛhira ka bɛ deei guli. Dama bɛ yaa lan boli ni ti ti kana ti deei Ŋɔ yaa, ayi. a nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ yaa, a ni kali ban nyu ko piɛli maa kani maa, a tam ninvuɣ yino yɛla. Yaa a ni kali ban nyu ko piɛli maa kani maa, a tam ninvuɣ yino yɛla. Ŋun nyɛ ŋuni? So gɔŋ paɣa a teeg o yɛla. Oi! Ka gbuna lan gba daa lan kani. Bɛ daa ʒirimi ni bɛ to jina nimaani ka gbuna lan ŋun daa kpalim. N yi kpɛrilana, ka m bɔri ni n yɛla ni man juɣinlana nyɛ tiŋgbani ŋɔ ni yaa, yɛlli kam din kam kɔɣiri ka bihira n tiba ŋɔ ni ka di be. A nya zuŋɔ daba ayi yaa, a nya yi dana ni tafirili bɛ pɔti ni tiŋgbani ŋɔ ku maai. Buɣim niɛm ŋɔ, buɣim niɛm ŋɔ ka bɛ niriba ayi maa ku zaŋ she taba. Nyama, tafirili chaŋ yi dani yiŋa nti ba lu o yiŋ lɔri zaasa lɔɣu. Lɔɣu! Daadam n-ka yili maa ni, paɣa ni bia n-kani ni tooi nyu kom maa. Wani ŋɔ biɛhigu maa. Ka yi dan chaŋ tafirili yiŋa nti niŋ din soli. Nti niŋ din soli. Di zuɣu a nya bɛ niriba ayi ŋɔ man juɣinli yaa. Yɛlimaŋli, tiŋ naa yi di ti man juɣinli soli. N naan yɛli yi dan mini tafirili ni binshɛɣu din kɔɣiri ka bihiri yiŋa ŋɔ bɛ niriba ayi maa sunsuuni ka di be. N zirisi bɛ niriba ayi maa man juɣinli. N zirisi ba. Kumbira tarim bi kpɛri nabi. Dagbamba mi ŋmɛbu yɛtɔɣa ŋa ni tabila kpii bi dimdi yɛriga. Ti chɛma. Ti chɛma. A ti yɛn chaŋ ti sani yuli. Ai. Ti ni paai. Naa, ŋun nam naa dahali barika din daa ti so gɔŋ chairman tali maa guli maa ka o daa bi paai yiŋa ka daa lee bunguŋ kani to Naawuni ni o nam yi kɔpu ni zuŋɔ ka ti lan laɣim n-ti yɛn ya ti yuli tafirili mini yi dan ninni n-nyɛ chairman tali maa din yɛn ti so ka o gba zaa lan deei li n-yuuni tiŋgbani maa ka di viɛli ka di chana. N bawla din kuli nyɛ shɛm nyɛla ti ya o ku tooi be di paai ka din paai shɛm ŋɔ ka chairman yɛn ka yɛlimaŋmaŋli nyɛli di zuɣu sachi ti dee ti niŋ lala di naan niŋ viɛnyɛla ti ti zaaha. Bɛ zaa be samban ŋɔ ni bee? Bɛ zaa beni naa. Tɔ! Naa, n suhuri noli. Ee, Dagbaŋ mi ni ŋɔ a yi ka tarigi. Tɔ! Ni binshɛɣu mi kuli n-vuri gili na, di bi paala di dooshee. Ti zuŋɔ chairman yini maa di ka yɛtɔɣ wɔɣila. Guli tibu ni a chairman dibu kopiɛli n-zaya la. Ŋun nyu o chairman nyɛla o chairman. Ŋun zaɣisi patinim mɔ gaɣili n-wuhi di maŋ mii niŋbu shee. Ŋun nam naa dahali barika yɛtɔɣ shɛli o ni tahi ŋɔ maa na, di ku niŋ, domi ti ku zaŋ yɛtɔɣ kpɛri shɛŋa o ni yɛn zaŋ ŋɔ maa na n-zaŋ kpɛhi ti biɛhigu ŋɔ puuni, ti kali maa ni. Di pun ka ti kalinli kuli mali wara ka o ti kpuɣi lala yɛtɔɣa kɔpiɛli nyubu zaŋ ti so ka o nyu ka deei chaamantali, di kani. Naa, naa, n suhuri noli, m ba wula, yɛlimaŋli, man nanzuhi ka ŋme ni kpuɣi buɣim, nyɔhi ku tooi tuɣiri ka di buɣim ka di ni, eh, wahu mi ku chaŋ ka kɔŋ vulo, n yɛrila wahu mahali, a ni bahi nyo nyaɣi ni guui, eh, kɔbiɛlim maa yaa, man di yɛlimi yɛli di di niŋ. Ka bɛ yino kam nyu kɔpiɛlim maa ka dii bi nam. Di zuɣu ti ni chemi ka di kaman di Ti ni daa zilisi li shɛm. Ti ni daa zilisi li shɛm ka ti nini pali li cham. Niriba ayi ban daa pun kanna ha kɔpiɛlim ŋɔ ni. Kɔpiɛlim ŋɔ ni daa ku ba. Di daa di. Naa, m ba saɣiti kɔpiɛlim maa nyubu. M ba wulana, m ba wulana, o ni yɛli shɛli maa yaa. Zaɣ maŋmaŋli zaa ka o yɛli maa, O yi ŋun bi kpe chɛɣu n-yɛla, a nya kopiɛlim maa? Man gba saha ni bi nyu kopiɛlim maa, dom man nyɛla kopiɛlim ŋɔ lahinli. Di du din dee pa kopiɛlim ŋɔ ka bi nyu, ti ku tooi pii dee. A nyaya, Kɔla, a ni tɔɣisiri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, Dagbamba ŋ-ŋahiŋahi yɛli ni saha saha nyɛ bɛ ya nɔtandi. Di tɔɣisiri lala yɛtɔɣa. Di tɔɣi ka Yi yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli kpɛri ti kali ŋɔ maa, ti di ku niŋ. Yɛtɔɣ pala nyɛli ka yɛn bo kpɛriti maa. Kafin sa. Yɛli pala n-kpɛ ti ŋɔ maa na. Wula di saɣaya hɛi di saɣaya. Ni wula. Wula. Na. Nir dirila nam salo zuɣu. Na. Di zuɣu salo maa ni yɛli shɛm din ka man yɛn doli. Di zuɣu ban ku ʒi ko piɛlim maa na maa bani n-yɛn nyuli. Di zuɣu di tum ni ti chɛ ka ban nyuli. Ka naan ti dee. Ka naan ti ban dee na bɔri. To. Di zuɣu salo maa suhu ni yu shɛli. Din kam gba saa suhu yu. Di zuɣu din ku bɛ nyɛla ko piɛlim maa shee ka bi nyuli. Ŋun ku zaŋli na maa ŋuni yɛn daŋli nyubu ka na bɔribu maa gba saa naan di gba saa naan di. Gomna, gomna zanima, gomna zanima, ʒinima, ʒinima. M ba wula n suhu noli. Gomna yaa. Ka nayili kpambali n-nyɛ o, ka wula ka o yɛn zali ni zaligu nayili ni di ka di yɛn tum tuma tiŋ na? Lihimiya di ni. Baasi nyaŋ ba wula, Dagbamba ni ni pololi bi kpɛri lɔra waani bee ka laa? Eh, gomna, gomna simpa ni paɣasara polo ka a be. Ba nayili kpambali n-nya ka a yi Gomna zali ŋɔ yaa zaligu pa tafsirili. Ŋɔ ka ŋɔ ka yɛtɔɣa gbaliŋ. Kopiɛli maa n-ʒiya ŋɔ. O gba ŋun yɛn daali n-nyu pizza maa, yi chɛla, chɛla, nyuma. Gomna yi simdi kopiɛli maa. Di saɣaya man ni ku yɛli maa. Yɛn ba ni ni ku yɛli maa di naam maa. Gomna nyu kopiɛli maa. Ah! Insha Allah. To, na, to an bɔra de a ni a diri maa ka bi ti yu ka di ka ti guli maa ka ti yaha. Kafiri. Maula. Murna samarwan. Maula. Ya murna. Maula. Yi baŋdi yaa, ti yi ŋɔ nam ti niŋ jimli nima. N kpiri suun zuɣu ka diri suunga. Gomna bi diri, o bi diri yiŋɔ. Naa n zali o zaligu. Naa yɛtɔɣa ma ka ti mali tum Nyuma nyuma nyuma. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni ni yabi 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 yabi. Kopiɛlim ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni ni yabi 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 yabi. A nyu de a kopiɛlim yaa a nam a bi nyu kopiɛlim a nyu a nyɛ nam to di ye e ba da viɛli ŋun na nyɛla nam ŋɔ dama di yi daa yi zaɣa nyubu a nyu Mawla ni tu zaa na maa. Dagbam ni yɛn ni nimbiɛhi ku tooi nyɛ koliba ka pumpɔŋɔ tafiri ni nyu maa ka n gba nyu man ka yɛn zaŋ ti bee tafirili bee yi yɛn zaŋla ka tafirili su yaɣi ka su yaɣili Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni niŋ yabi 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 yabi. Nyɛma nyun kom ŋɔ dɔn dɔn bɔɣa kpibili ʒiya lala. Kom nyɛ nyum nyɛ bɔ ka a ku nyu ka gɔ niŋ lala. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni niŋ yabi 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 yabi. Kopiɛlim ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni niŋ yabi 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 yabi. Binshɛɣu maa ai ai kopiɛlim ni Gomna ya ti nyu a kopiɛlim a suhu paligi ya bee ka laa? Yi nyu kopiɛlim paŋ kopiɛlim. A kopiɛlim nyin ʒini na. Ai man nyɛla n chɛ a man tali ŋɔ. Lala yu. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni niŋ yabi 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 yabi. Zanda tooni a zanda nyaaŋa. Dole ka a ʒiya ŋɔ ka ka tiri la yɛri yɛn ka ʒila ka ŋɔ ti niŋ ka a ʒe ka yuuni. Ya di mɔri yɛn na to n ti jaŋ na to ni fuma. Dole kpihim koolu maa. Nyɛma niriba o nira zuɣu ya niriba niriba wuli a chɛ nyɛma n bɛ na Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam yuli ni niŋ yabi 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 yabi. M ba wula, ŋuna lan yaa ka n daa pili so kopiɛlim bihirili n-niŋ shida dali niŋ di puuni ka o nyu n-lɛbi Naawuni dini domin paai Chiaman yili maa di. M ba wula, di zuɣu a ni biri shɛli din ka a chɛra m ba wula, sɔŋ ma bahi Naawuni zuɣu. Yirabiya ni pini ma. N fa ba ai ŋɔ Arabia ni ni nyu kopiɛl kopiɛl maa ka na nyu maa eh kopiɛl maa ka na nyu maa ni ka ko ka ka kopiɛl ka na nyu ni ma nana kare nana n ba wula n ba wula n ba wula wula so sogo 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 n kum maa Ma yi dan kɔbili. N tuma daa bala. Yin daa tooi chɛ a man yili guli maa ka o paai yiŋa nti yuli o paɣa ni o niŋ kom tooi na ka niŋ tabibi n-ti o paɣa ni niŋ tabibi niŋ kom maa ni. Ka o paɣa nyu ka o zaŋ ti o ka o gba nyu Di zuɣu m ba gomna suhu m ba wula diem suya di Timiya gbuligu ka n jɛhi bini. Kom maa yɛn nyuri ka gbihira yi gba ku nyu ka gbi. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam yuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam yuli ni niŋ yabi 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 yabi. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam yuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam yuli ni niŋ yabi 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 yabi. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam yuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam yuli ni niŋ yabi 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 yabi. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam yuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam yuli ni niŋ yabi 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 yabi. Chairman tali ŋɔ zuɣu ka ti diri taba nyɛviya ŋɔ. Chairman tali ŋɔ zuɣu ka ti doli kuri taba ŋɔ. Ka chɛ ka o piɛli m-bo m-bala ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Tafirili bɔrila chairman tali ŋɔ. Ka yidana gba zaa bɔri chairman tali ŋɔ. Ka ku zaŋ yi kpalanzuya gbuni taba ka na doli tuuri taba domin toon tali ŋɔ zuɣu ka na doli kurila taba domin toon tali ŋɔ zuɣu ŋɔ ŋun kam nyuli ni niŋ yabi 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 Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni niŋ yabi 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 Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni niŋ yabi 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 Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili.